mucho más. Como en casa, diversión. Así es, y ya saben, aquí en Como en Casa siempre estamos apoyándolos a todas las personas con un tema de prevención, de bienestar. Para eso siempre traemos a especialistas de primer nivel que nos van a ayudar a solucionar todas nuestras dudas. En esta oportunidad vamos a hablar sobre la tos con sangre, que muchas veces nos puede pasar, como que muchas veces no. ¿Cómo prevenirlo? ¿Por qué se da? El especialista, el doctor neumólogo Jaime Pajuelo, está aquí para resolver todas sus dudas. Doctor Jaime, buenos días y bienvenido a Como en Casa. Gracias por la invitación. Cuéntenos, estamos hablando de la tos con sangre. ¿Cuál sería el motivo principal de esta afección? Cuando una persona tiene tos y le viene rasgos de sangre o sangre viva o coágulos de sangre, es que algo tiene, no es normal que uno tosa y le venga sangre. Entonces ahí es cuando la persona recién se alarma. Estamos viendo bastantes casos, estamos saliendo de una situación climática muy fría, húmeda, pero todavía el clima está muy variable. Entonces lo que tenemos que hacer en esos casos es determinar de dónde viene el sangrado. Puede ser que sea de la zona superior de la vía respiratoria, puede ser que sea de la parte inferior de la vía respiratoria o puede ser de otro órgano aledaño a la vía respiratoria. Ok, excelente. Nosotros muchas veces, como usted bien lo decía, nos afectamos de la garganta, en este caso mío, ¿no? Estoy un poco afónica, me duele de repente las amígdalas, pero puedo toser o de repente botar saliva con rasgos de sangre, pero eso también puede ser por las amígdalas, ¿verdad? Que están inflamadas. El aparato respiratorio tiene varias estructuras que empiezan en las fosas nasales, en la nariz profunda, en el fondo de la nariz hay bastantes vasos sanguíneos. A veces hay personas que ni bien se topan la naricita o estornudan, puede salir sangre y esa sangre puede desbordar por la parte externa de las fosas nasales como también puede irse por un drenaje posterior y eso lleva a que la sangre que de inicio salió de la nariz pueda expulsarse por la boca. Pero también en la parte de la boca, todo lo que es las amígdalas, la tráquea, la boca propiamente dicha y sobre todo la tráquea tienen vasos sanguíneos y también son zonas que se pueden irritar e inflamar y puede uno al toser con fuerza expulsar sangre. Pero si esa sangre viene ya de la parte inferior de los pulmones propiamente dicho, ahí sí habría que tener mucho cuidado porque el cuerpo está avisando de que pueda haber algo que pueda comprometer y complicar la vida y el riesgo de la salud. Claro que sí, doctor. Ya si hablamos de algo más común que de repente todos en casa están esperando escuchar, la tos con sangre muchas veces es síntomas de que ya tenemos principios de la tuberculosis propiamente dicha. Claro, una de las enfermedades que vemos bastante y en nuestra urbe, sobre todo en la periferia, por el hacinamiento, por los malos hábitos alimenticios, por el déficit de cuidados en salud, por muchos motivos, se está viendo que la tuberculosis es una enfermedad que no se va a lograr erradicar, pero se está viendo bastante y uno de los síntomas es expulsar, tener una tos y expulsar sangre. Eso se llama hemoptisis. Entonces, una de las enfermedades que puede uno botar sangre es la tuberculosis, pero también está el cáncer, también hay otras enfermedades como una neumonía y si el sangrado no es del pulmón, puede ser del estómago, también hay gastritis que pueden expulsar sangre, a veces hay zonas con úlceras gástricas, qué sé yo. Entonces se tiene que hacer un examen muy minucioso de esta persona, evaluar y determinar, quizás ayudarse con un examen auxiliar, una radiografía, una tomografía y evaluarse a fondo el caso porque cada caso es personalizado y descartar enfermedades más serias, ¿no? En el sentido de que si el sangrado viene del pulmón tiene que descartarse, ¿no? Y evaluar, como le digo, el foco donde está saliendo esa sangre.
Bien, doctor, qué importante es saber todo eso. Nosotros estamos aquí, me han alcanzado algunas preguntitas del público que están viendo el programa y de repente quieren con el especialista, lógicamente, cubra sus dudas. Tenemos, por ejemplo, a la señora Carmen de Lima, que nos habla. Doctor, a mí me salió un poco de sangre al toser después de hacer una rutina de ejercicios intensos. ¿Eso también puede ser peligroso? Sí, hemos tenido casos que ha habido ejercicio previo al sangrado, sobre todo en personas jóvenes. A veces tenemos predisposición a que nuestra sangre se pueda elevar, la presión sanguínea se puede elevar, y hay personas que tienen la presión alta, ¿no? Y no lo saben, nunca se han hecho un examen o tienen problemas de coagulación o tienen alguna situación, una deficiencia en la sangre, y esto al exacerbar con un ejercicio puede haber un sangrado. Pero también puede haber personas que tengan problemas cardíacos, ¿no? Y el corazón, que es la bomba que funciona y no para, que, digamos, bombea sangre a todo el cuerpo, puede haber una alteración y eso puede predisponer que después de un ejercicio extenuante puede haber un sangrado. Entonces, en esos casos se tiene que evaluar el neumólogo, primero descartar que no sea una afección pulmonar y de la mano ayudarse con un cardiólogo, ¿no? Claro que sí, doctor, qué bueno saberlo porque todo va de la mano, como bien decíamos hace un momento. Tenemos otra preguntita que viene de Rosa, de acá de la ciudad de Trujillo. Dice, doctor, ¿cómo puedo diferenciar si la sangre viene de los pulmones o la garganta? Cuando el sangrado viene después de una tos, cuando el sangrado viene después de una tos profunda y esta tos está ya varios días, lo más probable es que sea del pulmón. Pero si el sangrado viene después de una garrasperita, una cosa así, o una tos muy esporádica, probablemente sea de la parte traqueal o de la parte del estómago. Entonces, a veces se puede confundir, ¿no? Entonces, ahí sí tenemos que hacer un examen muy minucioso, quizás pedir un examen auxiliar como una radiografía, ¿no? Ok, doctor, qué importante saberlo. Nosotros, los que nos están viendo, que deseen pasar una consulta con usted, ¿dónde pueden ubicarlo? Esas tosecitas que estamos viendo saliendo de esta situación climática, esas garrasperitas, esas alergias mal curadas, y a eso hay un sangrado, no se descuiden, el cuerpo avisa. Hay que ir al neumólogo, en mi caso estamos ubicados en Bolívar 284, centro de Trujillo, pueden llamar para citar, hacer una cita al 999-891751 y con mucho agrado vamos a estudiar y a analizar cada caso que se nos presente. Listo, doctor, muy amable, muchas gracias por estar aquí en Como en Casa, es bueno bastante saberlo y ya saben, no se automediquen. Terminamos con eso, no se automediquen, vayan al especialista y si es algo muy recurrente, pues de emergencia a cualquier hospital aquí en la ciudad de Trujillo. Nosotros tenemos algo importante que decirles, Lian ya está lista, adelante. En Como en Casa te enseña mucho